Mart Helme näiteks ei tunne vaatamata pikale eemalolekule mingit võõristust. Ta oli üks ansambli alustajatest. Ma ei ütleks küll, et mingisugune võõristus või ebalus on, aga võibolla minu puhul on ka see, et ma lihtsalt ka poliitikul olen hästi palju laval. Et selles mõttes suht mugav tunne oli. Jah, loomulikult hääl ei ole võibolla enam nii kandev, ei ole ju harjutanud nii palju, aga ma arvan, et piinlikust ka ei ole vaja tunda. Ja noh, tegelikult see on selles mõttes ju ikkagi väga vägev kontsert, et siin astuvad üles Tartus laululaval no, enamik nendest inimestest, kes on fiksist läbi käinud ja mitmed on ju, kes lihtsalt on meie hulgast lahkunud juba. Aga no selles mõttes see on niisugune staaride kontsentratsioon, et no ma tahaks näha, missugused teised bändid saaksid seda vastu panna Eestis. Neid on ühe käe sõrmede peal kokku lugeda. Assa Mait. See oli Mait Eelrand ja lugu päev. Mina olen Helme, Mart Helme. Ja vaadake nüüd, see on see dinosauruste kamp, kelle suurtest kivistunud munadest on sündinud kõik hilisemad fiksi koosseisud. Nii et ja millegi väga suurega saime hakkama. Ja see lugu, mida me nüüd esitame, kannab pealkirja Lilled. Ja kõik te teate, et hipid olid lillerahvas ja sellest on siis ka see inspireeritud ja on isegi omal ajal mõned inimesed nimetanud seda niisuguseks hipinduse hümniks. No, kas ta nüüd nii väga kõlavat tiitlit väärib, aga lugu on järgnev. Lilled on siin, lilled on seal, kaugus katab neid. Lilledest tee viib kaugus see, kaugus kutsub mind. Lille väljadel ma jalutan. Lille väljadel ma jalutan. Lilledest tee viib kaugus see, lilli ma armastan. Lahkudes viin endaga siit, lilled ja lood. Lille väljadel ma jalutan. Lille väljadel ma jalutan. Ei suuda ärgata. Lummuses, mis on mind haramas. Lilled on siin, lilled on seal, kaugus katab neid. Lilledest tee viib kaugus see, kaugus kutsub mind. Lille väljadel ma jalutan. Väljadel ma jalutan.
Aitäh! Vaat selline lilleline lugu. Ega ma siis omal ajal muide sellises mafioso pintsakus esinend. Mul olid alt laienevad püksid, pikk lilleline särk peaaegu põlvedeni ja selline kämeda keti otsas punane puusliku kuju ja pikad juuksed. Neist on kõige rohkem kahju. Esimene koosseis jätkab, aga mina teen veel ühe loo ja see on nüüd väljama keeles tehtud, aga kuskil 45 aastat tagasi umbes valminud lugu Inglismaal pealkirjaga Winchester Cathedral ja ma ütleks teile, et see lugu on nüüd palju aktuaalsem kui siis ja see lugu on nüüd pühendatud Brexitile. Winchester Cathedral, you're bringing me down. You stood and you watched us, my baby left town. You could have done something, but you didn't do. You didn't do nothing, you let her walk by. Now everyone knows how much I just treated that girl. She wouldn't have gone far away if only you've started ringing your bells. Winchester Cathedral, you're bringing me down. You stood and you watched as my baby let down. Ja Mart Kuurme, oreli. That girl, she wouldn't have gone far away if only you'd started ringing your bells. Winchester Cathedral, you're bringing me down. You stood and you watched as my baby left out. Vot tak vot. Aitäh! Ja nüüd lähevad edasi juba esimese fiksi koosseisu teised liikmed ja kui ma ei eksi, siis Novella Hanson.